ne. Oe. Change ong·aha. Kaenga. Konba. Aru da·alni ja·man da·alsa nikjajuke. Da·alde. Aro ia sania. Na? Ia songna ia konde. Abi sisil. Gari park ka·jokeno. Ong·jok, ong·jok, ong·jok. Ong·jode angko salpake. Rimchaksoa na·simang sakantiko ia gitalgipa motovlog video-na dakengnade ian da·al last, ia ripeng gimik ong·de last ong·ainok ia sa·raonin baitaba mijarangonin video a·bachengaha. Da·alde shoot matchotemna chinga picnic cha·chotna gita am·enga. Ian ada Dimni bike, ian mo man mija nikgipa gipin darangba change ong·ja. Ian apsanan diba sal change ong·amo aro plan change ong·a kamrang. Da·alde picnic-sa cha·na am·e Ranggolbario cha·aigen chel·achiangjawa. Ian mija shoot ka·gipa gipa ong·aigen. Darangba dongdapjawa haida sawarang dongarok. Uan Chesil i·bagen, Sania i·bagen aro actress i·bagen, nakeminade uasan da·o koros ka·na am·enga. Koros ka·emingnade uan joljol maibachina i·angaigenok ua Ranggolbarichina. Ua All TV biniko na·song subscribe ka·bo, maiba All TV dake dona. Uachi beri shoot ka·engamo. Da·o i·angna ready ong·aha ripengrang uan gimikan bike start ka·tokengjok, da·ode Chanmarichi koros ka·na ine am·enga, wak ben, do ben ra·gen. Aro alurang, me·surang ra·na nanggenmo bang·pret ra·na nangane. Uan joljol na·simang video-ko niangaibo ua. Da·o angba bike start ka·na nanggen, cool start mo manide mija tomoni joljol start ka·srangkuja neutral ka·chengatna skanggipa. Cool start ka·na nangamo ripengrang. Da·o koros ka·chengrangen salnengaha solde chinga mija tamba video-rang edit ka·emna late ong·jok aroba cha·ani ringani an·tang tarie cha·na nanga. Aroba waltingamo video shoot ka·an 8 bajirang sokbajok jengjal chipaknin aro dari chikrangchi dongajokona late ong·a. Na·song video nia ong·ode nikengen mijal upload ka·atgiparangomo. Of, neng·enga aroba sal ding·enga ade indakpile ripengrang. Deba da·alde jacket ganjangade ia shirt-ko ganienga solde ua sepangon cha·genjokona. Hai, dakemnade an·ching i·chengainaha. Ian sokbajok ia Chanmari anga ino bike-ko park ka·ejok. Uan ripengskarangmo. Da·ode uaniko banikon koros ka·gen ma·sija ua ka·machiko ka·naba donga. Kosakchiko. Da·o me·surang ra·emna, benrang ra·emnade. Uachina ia ripengrang ia bostu ra·tokjok bang·bebejok cha·ani dakemnade. Cha·ani ringani ia ben ra·ani angpaba sokbajok. Aro iarangan Chesil, Sania, Sania aro dakemnade ia Chesil iade mijalba donga. Aro ia dada the man. Ia. Joljol niangaibomo. Joljol niangaibo. Hai, hai. Da·ode i·angengjok chinga. Ia angni mikkangon Sania Dajel, biniba YouTube channel donga. Na·simang iange subscribe ka·bomo. Da·o 5000 ma 6000 ong·aijokon subscribe. Ian da·alde bian scooty salengana. Saniana scooty krade. Rider dake nikaijok. Na vlog ka·jane. Vlog video, vlog video. Mr. Rider. ML Rider. Oh. 2 baji ong·ba maiken. Alotgri Junction. Hello. Like ka·bo, subscribe ka·bo. Aro comment ka·naba gualnabe mo, motivate ong·na gita. Aro na·songba niroa ha. Hi, hi. Hi, hi, hi. GoPro, stop recording. Ooh, TikTok. Yo. Ha? Bano, bano, bano. Chibakan kamachi namgen konde banobarang. Biap nika konba banobarang namako. Hai, hai, idelbo dakode, hai. Nikaban idelbo. Amena. Hai. Maika? Ana, dongana. Biap an·senggipa sokbajok. Ia gimikan chingni ripengrara. Oi. Sokbajok, gari park ka·jok ino. Ong·jok, ong·jok, ong·jok. Sokbajok, da·ode uan biapchina ina am·engaha. Bosturang bang·en ra·baha da·ode. Baita saksa, saksa, sakgni, sakgittam, sakbri, sakbost, sakdok, saksni, sakgupon, sakgupon. Oh. Hello, Sonia. Beba vlog ka·enga da·ode. Ya, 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 dada Dimseng. Bian main, da·ode. Aro yes, Sonia. Na vlog shoot ka·jajok ne? Ka·enga ba? Ka·enga. Ka·bora. Ka·enga ba? Name konba? Name ba? Aru tani jaman da·alsa niktaijokde. Ko emo. Ekdom namea sai sai. Oh. Sonia, nang·ni baita subscribe ong·ko sonsai? 7K ong·a ba. Ha? 7K. 7K? Aro da·o iangni subscribe ka·ode batgen nokba mo. Iangbo jilman subscribe ka·bo iangni mina. Angni channel-ko namnika ong·ode. Angni videos-rangko namnika ong·ode. Like ka·bo. Aro? Share ka·bo. Subscribe ka·bo. Aro subscribe. Aro comment mo. Motivate. Thank you. Aro Instagram-chi. Aro Instagram. Instagram-o followers bang·enga. Bang·ja. 25K ma? No. Ia bostu, iarangko, bosturangko ian donchengna skanggipa. Aia jok sadukde ha. Oh. Bang·a ripengrang ianibo. Brilliant. Ian ga·subatgipa chingni team-oni ka·dina jokal ga·subatgipa. Au, biap change ka·enga chinga da·o iano. Hai, iarang. Bostude bang·kalen ra·bajok. Ian chulegenba. Ia songna namia konde. अगर आपको अभी शेषनु का channel, I mean, videos अच्छा लगता है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना तो भूलना ही नहीं। भूलना मत, I mean। पता नहीं मेरा हिंदी को क्या हो गया। ओके, अब देखो, से हाय। Da·o photo ka·na am·e chinga. Angade ong·ja uarangko ka·na am·e. Saniako, dada Dim, ayo cheslayo, Weno mama maima nami, Weno. Exactly, ma·sijangade mo. चल। क्या हाल चाल है? एकदम बढ़िया। तुम? अच्छी हूँ। अच्छी हो। अभी हम लोग अच्छा अच्छा एकदम मस्त मस्त फोटो खींचने वाला है। अगर आप लोग फोटो देखना चाहिए तो इंस्टाग्राम में जाके फॉलो करो। इंस्टा का आईडी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर लेता हूँ, आप लोग जाके चेक करना ज़रूर। हाँ, मेरा इंस्टा का ID the ML rider और उसका दम संगमा और उसका सानिया दाजेल, दाजेल और Chesel aro maike donchim Insta ID. My Insta ma Chesel CH Mark. Iara, saksara. Win. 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 Ua chingni bike donanggipana sokbaenga ripengrang. Denoba mesokote nikaman. Ario da·o an·senga kula kula jaga. Badia sila. I'm ready. Photo ka·enga. ये फोटोग्राफर। शुरू करें? तो शुरू करें? शुरू करें? সুন্দর। এমন সুন্দর। সুন্দর আছে। এমন সুন্দর আছে। Photographer changa sajokbide. Aro wedding-rangnaba namai nokbamo. Ka·sing, ka·sing. Ka·sing, ka·sing. Photo-rangkoba color grading ka·e aro upload ka·bana. Ripengrang da·ode waljok mo, picnic cha·a matchotjok, da·ode nokchina ipilna gita amengjok, ian ripengskarang waljok ine song·e rite cha·jok. Dakeonade da·alni video-kode chinga ianon bon·a taigenok, nisoenggipa sakantikon mitela, dakeonade re·bagipa video niangskana. Na·simang sakantikon mitela, bye bye mo.